háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec honó ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam hás dile dibo. Aijja 19 tarík, 6 mac, 2021, aijja cúkkurbar, añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Aijja yó onorár muntún kessú dorhari hotá loiyóre házir, kessú Arkanor hóbor, ar kessú Bangladecór hóbor loiyóre onorár muntún házir. Hás gorí aijja kessú añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army lla duar arosú goijjúm. Acá gorídde fura Rohingya zati fúni saiba. Aññí foila cúrur mazé Bangladec loiyóre, zennúa Borma loiyóre hotá hoór buli hoór, añárar Rohingyare wabizi goríbolla, ibár babote age hoi félaiyum. Giyói de yóntu 2 din age, zennúa Bangladecór mazé miting goijjé añárar Rohingyare wabizi goríbolla, Bormar embasi loi cóñ. Yar giyói de haftar mazé Bangladecór embasi cóñ endilla Bormar mazé boithók óilde, ibár mazé yó hoilde Rohingyare wabizi goríbar babote yíano juab Bormar torfóttu dil de, ze añára aníyum sóiyi, kintu ze zagar mazé añára aníyum Rohingya zati híinoré zaga yían ehón háli nái. Endilla hoóiyoré juab dil Bormar torfóttun. Toi yóntu 2 din age zennúa asé Bangladecór mazé boithókor mazé Bormar embasi cóñ boiccíl, ibár mazé wabizi goríbolla ham gorédde iya ibá ar dhoilla. Ar dhoilla hoité Borma loiyóre, Mog loiyóre, Bangladecór gorment loiyóre miliyóre zennúa Rohingyare wabizi goríbolla hotá hoór. Ibá hondilla sistem loiyóre tará añárar Rohingyare wabizi goittó saádde, añárar zenin koumolla bába sinta gorédde lidar ektivist asó, onoráttu yó hotá yíanor mazé nozor diya foribó. Añára dekídde, óde óde héndilla Rohingya Mog bagir átor mazé zaiyóre gulam hísabe rakíbo de endilla surot dahá zar, zennúa Bangladecór hókumote Rohingyare wabizi gorár babote hotá hoór. Tóile añára hás gorí Bangladecór kemor mazé zedún Rohingya así, añára toó zani, añára yar age yó hoilam, ehóno hoóre sár meyó hoóat tákiyum de añára Mogor andare Arkanor mazé nozaiyum. Mogor andare añáráttu Arkanot za foré héen goillé añára Mogore mari félai baade zaiyum de, añára Mog loi larái gorí baade Arkanor mazé zaiyum de. Eén toó abas, endilla abas añárar házaro házaro Rohingya murubbi ókkole tullíl, añára Mogor andare Arkanor mazé zaibolla nosai. Kiyá Mog hoó de híba bicí niroc koum, añárattún aró házaro gúnna niroc koum, añára tarár gulami goríbolla kiyólla zaiyum? Añáráttu Bormát za foré héen goillé zendilla citizen duniyar mazé uggúa insáni hók zendilla táke uggúa maincóttun, endilla hók añárattún Arkanottú faa foribó. Añárattún elóm forattú cúru gorí, añárattú hókumotor hamot óite, héndilla dhaktori hamot óite, ze honó ekkán hamor mazé añára Rohingyattu zai fara foribó. Yala, tará zennúa Bangladec loiyóre héndilla Mog bagi loi dó uggúa óiyoré Bormar hókumot loi uggúa zennúa goittó saá, yián loi añára risarc gorí kessú báfi saidde, Bormar hókumot Mog loiyóre nofaríbo héndilla aizargói. Bormar hókumote zennín zaga ókkol endilla, e Mog bagiye Bormattún 14wán toónore, Arkanottú 14wán toónore zennín lefélaiyé, iínoré abar wabes hásil gorí nofarédde héndilla dahá zar. Iín harár hotá mozin, Bormar hotá mozin. Tóile tará zetór mazé zaga híinoré wabes hásil gorí nofaré, tará maratú asé, héndilla giyói de haliya yó bicí mara maijjé. Híyontún agor dine 17 tarikor dine cókto toónor mazé urai félaiyé, fura de félaiyé. Toi fottí din, fottí din Coktor mazé, héndilla Mamrar mazé, héndilla Coprum mazé, héndilla Mrabur mazé, héndilla Saituer mazé. Fottí ekkán tounor mazé tará militari ókkolore marat asé, mogor tarár kessú hotáttun añára buzí fari de, Mog bagittún abar wabes tará zaga híinore hásil gorí nofaribó. Zaga híinore zettót mazé tará hásil gorí nofaribó, ya tará goittó saádde Mog loiyóre Bormár hókumotottú de uggúa hotá, yían Bormár hókumotor kobzar mazé aijjó zettót mazé Arkan asé, hámaka hámaka Ruáingga iínoré wabesi gorá forer, engole Bormár hókumottú táa forer. Tóile Bormár hókumote ze honó surote Mogoré razi gorái Ruáingga iínoré wabesi goríbolla uggúa tará Bangladecór hókumot loi mili sistem niyalar. Yíanor mazé añára Ruáingga razi noó. Añára Ruáinggaye yíanor mazé razi ói nofaijjúm, añáráre honó ekkán rait tará nodibó. Honó ekkán rait nodibó. Zendilla yar age añára accílam Arkanor mazé 2008or kanun motabek, añára óde óde Arkanor mazé héndilla táki faijjúm. Ek góttu arek górot zaite habos luwa foribó, tókanza luwa foribó. Baade Mongdu tounot zaite fañs bar sekor mazé lama foribó. Mongduttú bútore nozaite punzan leye bana foribó. Maiyafuain biya goitte endilla late kuañ lama foribó. Late kuañ lamate 10 bar cek diya foribó. Iín añárattú ar goríbar thaim nái. Ruáingga zati ókkol, onoráre hotá añára kúlasa buzái dibolla aiccí dé. Zennín ehón Bangladecór gorment loi, Bormár gorment loi, Mog bagi loiyóre uggúa óiyoré añára Ruáinggare wabesi goríbolla Arkanor mazé saár. Yíanor mazé añárar hók honó ekkán notáibo, añárar rait honó ekkán notáibo. Muthé Arkanor mazé lizai tará héndilla zaga ókkol borak gorí, borak gorí di, ek góror mazé fañs zoinna femilire 50 kora borak gorí dibó, fañs zoinnar uoror femili óile 40 kora gorí dibó, endilla gorí tará añáráre Arkanor mazé age zendilla gorí rakkíl, endilla gorí uggúa rakíbolla sistem niyalaiyé, ibár mazé añára honíkka razi noó. Añárattún Arkanot za forer engole duniyar mazé uggúa insanottu zendilla hók asé, endilla hók añáráre zodi der héen goille añára zaibolla toiyar. Acá gorír onorá hotá yíanoré buzí faijjó. Tóile fúañti fúañti uáno hoói félai, giyó de haliya, endilla giyó de foóru 17 tarík, 18 tarík, iínor mazé Coprum mazé óite Cokto tounor mazé bicí militari ókkole héndilla háwai hamla gorát asé. Ehónor thaimor mazé Mog zinnín pablik ókkol asé Cokto tounor mazé, iín beggín abar rifuzi ói giyé goi. Yar age Coprum mazé ziín accíl, iínor mazé zettót mazé bicí maramari solér, Moge zennín Mog bagi asé, etará ekkán koumolla bicí báfa sinta goré, etolla koume taráre sofot gorát asé só. Zettót mazé Copru tounor mazé maramari bicí óibolla uggúa tará muámukká óiye, asté gorí Copru tounottún endilla Mogor pablik ókkol asé dé iínoré niyalai aníyoré, Bútidong tounor mazé zennín añára Ruáingga ókkol asé, Ruáingga zaga zobin bíça bari asé, iínottú asé, Ruáinggare niyalai diyoré, tará Copru tounottún aníyoré Ruáingga ókkol éçe toitta raikké. Tóile baade tará gúre túre larái gorát asé, Copru tounor mazé aijjó larái gorér. Yála abar héndilla e Cokto tounor mazé yó maramari bicí ódde héndilla dahá zar. Cokto toun hoódde yián Mog bagir kobzar ekkán zaga. 14wán tounoré kobza goijjé hoódde eçé Cokto toun tarár kobzar bútore Mogor. Tará barbar eçé Cokto tounor mazé fiça hár mazé asé. Toi yála zennín Cokto tounor mazé héndilla Mog pablik ókkol asé, iín beggín bilor mazé neeli giyé goi, rifuzi hísabe thambu thakiyóre bilor mazé táker. Yá añárattú báfi saá foredde Coktor mazé, Mamrar mazé, endilla Coprum mazé yó añára Ruáingga pablik ókkol asé, aró oinno oinno zat pablik ó asé, iínolla honókkata tará báfa sinta gorénne, yiáno añára ekkána gorí sai. Añára Ruáinggare de tará Arkanor mazé lizaibólla uggúa gulam hísabe ók lizaibólla de tará surot gorér bóli hoór. Tóile muthé uggúa toitta, Zeéne ze zagar mazé tará larái solér muçe Mog bagi ókkolé Mogor pablikkunóre kiyólla basá. Mogor pablik ókkolóre tará héndilla ek zagat bicí maramari ór, oinno ekkán thoónor mazé lizagói. Tóile ya zeéne giyói de háliya, héndilla coktor mazé maramari óiyeri Ruáingga hodún besára betor ói giyégói, ei aró héndilla Mog ókkol besára betor ói giyégói, iínoré de asé, tará oinno ekkán thoónor Ratídhong yáto oinno ekkán thoónor mazé lizaibólla surot goríbo, onorá dekíba. Añára Ruáingga noó. Ruáingga ki goríbo de? Óde óde Mogor fiça hái, Bormar fiça hái, tarár gulami gorí, taráttun Arkanor bútore táki zagói forer. Tará honíkka zaibar nái, taráre honíkkattún basai loi aiyó nái. Bormar hókumote faillé yó Ruáingga pablikore zulúm gorédde, Mog bagiye faillé yó héndilla Ruáingga pablikore zulúm gorédde. Eén óile añára Ruáingga zatittún añárar zeéne hátiyar doijja dhaáik ókkol asé, iínottúno baba sinta gora foribó, añárar pablikor hon hálot, hon surot óibo de yían. Añárar Ruáinggar ekthibis lidar asé de, iínottú yó babi saá foribó, añárar pablikore hon surote añára cánti raikkúm de yían. Nize añára keéngorí cánti tákiyum, muthé yían bafile ham noóibo Ruáingga zati ókkol. Acá gorír onorá Arkanor mazé ze hálot solér iínor babote yó buzí faijjó. Tóile yehón hoiyúm de añárar freedom fighter Arkan Ruáingga Salvation Armylla onorár fura Ruáingga zatir hañsé kessú duar aros. Giyó de háliya bicí bar loti kessú zagar mazé alhamdulillah endilla larái solér, ebbe urusul solér, homot tará hoitó sádde ek háftar uore larái goríbo tará. Ze tará malfottor ókkol añárar ARSAr báiyainde malfottor ókkol ligiyé tará larái goríbolla, tará 10 dinor larái gorí fare de endilla saman loiyóre tará zaga yíanor mazé foóñiccé goi. Aziya onoráre aññí zagar nam kúlasa gorí nohoóidde, tarár especial mana goijjé, tará endilla direct zaga dóri nohoiyó, añára larái gorát asé añárattún. 100or uore fous asé, añárar Ruáingga zeéne gáñthi ekkánoré gíri dóri marer, 100or uore fous zai, tará héndilla 10 din foijjonto sófori larái gorí fare de, endilla thaim loiyóre tará larái gorát asé. Hás gorí fura duniyar mazé zedún añár abas fúnodde musúlman asó, hás gorí Ruáingga. Onorá fottí ekzone añárar freedom fighter-olla dua goríba, Allaye tará ze mukabelar mazé asé, taráre yíanottú zitai douk, héen hoiyóre. Yala tará larái goríbo de sistem ar dhoilla. Agede Mog bagire gáñthire berá dóri mara cúru, eddhákottú mari addháttu rasta rakíto, tará Mog bagi ókkol dháki faitto. Incáallah. Yar larái goríbo de, ze gáñthire berá dóijje híntun ekzonó neeliyóre tarár mon mozin dái zaigoi nofaríbo, incáallah. Fottí ekzon kuñtta mora morofán, rastar hañsat, gáñthir hañsat, murár hañsat, ferar hañsat, hálor hañsat mora foribó. Tóile yíanolla bóli hás gorí Arkanor bútottun añárar kessú báiyainde onorár hañsé duar aros goríbolla hoiyé, aññí e hotágan onorár hañsé duar aros goijjí. Acá gorí de fura Ruáingga zati añárar freedom fighter-olla dua goríba, ar ze zeddúr fare héddúr taráre modotor hát baraiba. Taráttu manúic hommé, taráttu bajet hommé. Tuáñra manúic kiyá di nofaror? Bajet de alhamdulillah decór baár kule ziín asé Ruáingga, tará sola lizar, ze zettilla farer, zettáran farer, héttáran, ze ze buli farer, hé buli mehénnot gorát asé. Tuáñra manúic aró do. Tuáñra dor, tuáñra hoibá de, "Ói, añára Bangladecóttu manúic dinnó ni?" Ó bazi ól, manúic bicí laibó. Ekkán decoré kobza goríte, ekkán decór mazé larái goitté manúic hodún laibó de, yían nizoré nize báfi soó na. Añára ekku fáñti lak lak manúic kiyá nili nofarí, nizor hókolla, nizor raitolla. Hín toóno héçe ebbe zaibóu de, mori zaibóu de, hín besi félai de héndilla to noó. Hó, 2017-ottu 2026, aijja 9 bosór, 10 bosór foijjonto Arkanor mazé larái gorédde, hoó manúic cóhid óiye, hoó manúic cóhid óiye, hoó házar Mog maijjé, ín añáráttu saá foribó Ruáingga ókkol. Añára muthé tarár uzu diyóre tará goríle añára dec loi dile zaiyum, ARSA ye añáráre dec loi dibou, hénkoi saái táile ham noóibo. Tarálla dua gorá foribó, taráre manúic modot gorá foribó, taráre thiañr modot gorá foribó. Bangladecór kemor mazé añárar murubbi ókkol ki goródde tuáñra? Tuáñra thaime thaime manúic ókkol toiyar goró na. Daabot do. Tuáñrattu jomat kéla noforibó, tuáñrattu háfes fonná, moli fonná fora noforibó, tuáñra muthé góre góre zai zai dawot foóñso, dawot foóñso de, Arkan añárar zaga, Arkan añáráttu luwa foribó, Arkan añárar bafdadina miras, Arkan añárar hókkoré Mogé lefélaiyé dé. Yiánor mazé añáráttu larái gorí dec luwa foribó, dec hondin larái gorí luwa foré. Tuáñttu sairgúa fua asé, kintu eggúa fua héçe larái zo. Cóhid ói zogói mone hoilé, ar tinnúa fuaye bagór moto gorí gorí azazi báfe Arkanor mazé soli faribó. Endilla gorí tuáñra dawot do, manúic ókkol bano. Ehón Bangladece ki goittó tuáñrare? Bangladecór hókumote tuáñrare hondilla goittó? Tuáñra Bangladecór hékule trenin di faror, tuáñra Bangladecór hékule zendilla mone hoó héndilla gorí faror, tuáñrare dekíle no dekfán gorí táki farer ehón Bangladecór hókumote. Añára hálot saái noní, e hotá iín no hoibár mana, tobúo tuáñrare hoóidde Ruáingga zubanor mazé buzó fán. Ehón Bangladecór goórmene Bangladecór hékultu kempottún endilla Ruáingga ókkol Arkanor mazé jihadot zar, larái goittó zar héen goilé tará especial gard diyóre Arkanor mazé foóñsai der. Toóu tuáñra toiyar noór. Age ana añáráre geidor mazé, doriyar mazé, bordaror mazé RSO ye guli mare, RSO ye añáráre oñsí fele héen goiyóre tará bazá dita. Ehón tará oñsí no farer noní. Ehón RSO hoódde híba loi Bangladecór hókumot loi endilla hóraf ói giyé goi, bage mucá hána háni, ehóntun tará beci beci ore gure solail de, ehóntun loti tará tará uggúa hóraf ói giyé goi. Age thiañ di gorí faitté de, ehón thiañ di gorón de muckil óibo. Toi Arkanor mazé larái goittó zar héen goilé onora feri zai farodde, feri báfe, feri dhon loi zai farodde héçe. Tuáñra kempor mazé manúic toiyar goró. Ó Ruáingga zati ókkol, fottí gór handiya toiyar goró. 5 lak femili asé, kempor mazé 4 lak femili asé. Kintu añára morotfuain ná de hétaráttu noloi. Zetaráttu asé, dui bái asé, ek bái do, tin bái asé, ek bái do, endilla gorí gorí di tuáñra Arkanoré azad goríbolla kucíc goró. Añára ar foriyar gulamit no táki, añáráre óde óde Bangladece ki saádde, tuáñra zettór mazé tuáñráre thaim di saiyé, tuáñráre eri di saiyé, tuáñráre no dekfán gorí saiyé. Toóu zettór mazé tuáñra nizor hókkoré nize hondilla gorí hásil gorí faredde híyan tuáñra tuwai dóri no faror, ya Bangladece ki gorá cúru goijjé, tuáñráre héndilla Mog bagiré óile Mog bagiré deféla bolla. Ki deféla to foribó. Tará hotó bosór foijjonto bordac goríbo? Tará keéngorí bordac goríbo? Tarár bordacor thaim fúrai giyói de, tarár soforor thaim fúrai giyói de. Eggúa górbare, ek femili górbare, hé to din fán ar ekkada femilir mazé rakí no fare, ekkada báfi só, tuñí yó rakí no faribá. Tuáñr gór zettór baindó héttor tuáñr femililla háçe fán gorí tuáñlla, híyan tuáñr gór de. Ar uggúa femili zodi ki héndilla giyé héngole dui ek din táki berai faribó de, eddúre faribó de. Ya tuáñra lattár mazé zodi ki 9 bosór plas 10 bosór hañsar gaidde héndilla Arkán decór mazé táki zor goidde óile tuáñrar hámaká taráttu bóre zaibói goi. Etolla bóli mor Ruáingga zati ókkol, onoráttu nizor decót zaiboilla, Arkanot ham goróiya, Arkanot ham gorók, kempor mazé yó añárár murubbi ókkol, ulama keram ókkol, mastor ókkol, ektivist lidar ókkol, beggín miliyóre uggúa boitók gorí, gór haindíya biyasana uán goró, fottí gór haindíya ekzon ekzon manúic Arkanor mazé larái goríbolla diya foribó. Yián baddotamuluk, Banglaye hoó de baddotamuluk, hámaká diya foribó. Zendilla Arkanor mazé Mog bagi ókkole Ruáinggattú dó maigge. Mog bagire fottí gór haindíya asé de asé. Ruáinggattú dón fottí gór haindíya Mog bagir mazé manúic diya foribó héen hoór. Tuáñrattú pawar híyan nái né ki? Bangladecór mazé hókumotor manúic asé, siyasi asé, endilla, bout dhoilla bout dhoilla dipartment ókkol asé. Iín loi dó hotá íba hoói. Añárattún Arkanor mazé zaibolla manúic ókkol toiyari luwa foré, toiyari gorá foré, héen hoói fottí gór haindíya ekzon ekzon manúic diya foribó hámaká. Nodi no faribá hoó de híba tulí. Tuáñra manúic híba híin loi Arkanoré azad goró. Añárar thaim bicí fissá fori zargói. Añára kempor mazé táki uri zennán añára polotik gorír, nizor Arkanor mazé zaibar cómoi aigiyói goi, zennán añára Ruáinggar elóm loi edde hoón hotábattara solér, añára Ruáinggar lenguecóre esep goríbolla, fúçar ókkolot dibolla, héndilla kompiutarot lekí faribólla, héndilla zeno esep goríbo, tuáñra elóm híba loi ki goríba dóddo bafó sai. Ó Ruáingar elómdar ókkol, Ruáingar elómolla zetará kucíc goijjó, tuáñra elóm híbar dóddo hazot gola forer héen goilé, tuáñrattú age dec azad gorá foribó. Yián tuáñra báfo né, elóm híba hoçé estemal goríba de, elóm híba loiré dhigiri hoçé hásil goríba de kemot, abadul abad kemot táki zaiba goi de, tar Falastinor mazé elóm híbaye tuáñrare ham nodibó. Elóm híbaye tuáñrare ham dite, tuáñrattú tuáñrar zagar mazé zaga foribó, zagare saf gora foribó, zaga híyanor mazé elómor gas lagaiyóre gasóre dhoóñr gora foribó. Tóile báiyain, onora hás gorí aññí gura báiyor torfottún fura duniyar mazé zedún ektivist lidar ókkol asó, onorare aros gorí de, hás gorí Bangladecór kemor gunore. Fottí gór hañdiya ekzon ekzon manúic toiyar gorí Arkanor mazé lamai do. Incáalla Arkan añárar, Arkan añárar óibo, Arkan añára loiyume loiyum, loiyume loiyum. Zodi tuáñra sáñt diyó héen goillé yó loiyum, tuáñra sáñt nodilé yó loiyum. Kintu tuáñra sáñt dile hára loi faijjum, zodi ki tuáñra sáñt nodor héen goillé aga fisé incáalla ARSAr membar ekzon zinda tákile óddon añárar Arkan añárar átor mazé aá foribó. Acá gorír onora fura Rohingya zatire aziya kessú hotá aññí buzái faijjí, aziyar bídiyo aññí eddúrot fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bídiyo hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.